Bonk. Gimana sih, Rul? Rumah si Cepot? Jauh amat. Ini udah motong jalan, Lai. Motong jalan? Iya. Ah, capek gua. Hai, ini habis ngelewatin kebun ini, baru dah kita ketemu rumah Cepot. Cuma gua denger-denger di sini angker, Lai. Angker? Iya. Angker bukannya minuman, Rul? Minuman. Serem, minuman. Serem. Sereman mana sama muka lu? Ah, cuek lu. Gua denger-denger di sini ada penunggunya, Lai. Penunggunya? Emangnya nungguin apaan sih? Nungguin angkot. Emang angkot lewat sini, Rul? Lai, Lai. Lai, Lai. Di sini ada setan kedernya, Lai. Setan keder? Iya. Lah, kesian amat ya? Lah, kasihan gimana sih? Kesian keder, orang bisa pulang, dicariin sama emaknya. Wah, kalau gitu nggak bisa deh, Rul. Balik aja lah. Balik, lah, emang apa? Setan baik keder, apalagi kita orang. Lah, lu ngapa jadi PA banget sih? Itu setan, bukan kita. Gue denger-denger sini juga ada silumannya juga. Siluman? Iya. Lah, pantes gua nggak ketemu-temu. Di sini dia sekarang. Lah, lu silumannya mana? Lah, siluman teman kita, tukang kambing. Lah, itu masih Lukman. Berangkatnya makan apaan sih, Lai? Lu mau kemana? Balik ah, serem. Lah, tenang baik, kita mau berdua, yang penting mau baca-bacaan. Baca-bacaan? Iya. Lu bisa kan baca-bacaan? Bisa. Ya udah, yuk berdua ini kita. Ayo. Lo. Iya, ayo. Ada bahaya nenek-nenek ya. Gue disuruh nyari nangka. Lah, tahu kan gue artis Korea. Bang. Udah dah, gue manjat aja dah. Kalau penggemar gue tahu mah, malu gue ini. Udah, gue coba manjat aja lah. Set, amat ya. Gimana ini gue manjat ya? Set. Tinggi banget lagi. Ini aja deh nih yang deketan. Kaki gue udah bergemeteran lah ini. Pinggang gue duh, entek dah nih badan gue duh. Aduh, malah gak ada orang lagi. Tolong! Aduh, tolong! Ih, mana lagi nih orang? Ada orang lagi. Aduh, tolong! Loh, suara apaan tuh, Bro? Tolong, Loh, tolong? Iya. Orang apa bukan? Orang kayaknya, orang minta tolong sih. Tolong! Tolong! Oh, situ tuh. Situ, samperin. Wah, orang lah. Orang? Iya. Orang minta tolong Oh, itu. iya, itu. Ah, orang bukan tuh. Orang, ayo, ayo. Kita tanya aja dulu. Udah, tanya, tanya, tanya. Ayo. Bang, tolongin gua. Aduh, gua jatuh dari pohon. Aduh. Lu orang bukan, Bang? Aduh. Ya orang lah. Emang bedi. Kalau orang punya KTP, Bang. KTP lu mana? Lihat. Bang. Lu razia, Bang. Nanya-nanya KTP. KTP gua belum jadi, Bang. Lah, nama lu siapa, Bang? Aduh. Nama gua Uman, Bang. Uman si Uman. Uman. Siluman, Bro. Siluman. Siluman kabur, kabur, kabur. Bang, tolongin gua. Lalu malah kabur. Woi. Aduh, biji mana sih lu? Malah kabur. Suwe. Tak ada baik. Setan siang-siang. Ya, namanya juga siluman lah. Mirip banget kayak orang ya. Ah, betul. Gua juga Parah bingung. banget itu. Ih, ngeri gua. Yuk. Ini lihat Marul. Ah, udah. Lurus kali. Lalu gimana sih? Kita kan lari lah, jadi lupa gua. Lu mau kemana, Bang? Hah? Abang kok tiba-tiba ada di sini, Bang? Dari tadi, Bang, saya di sini. Abang nggak ngeliat kali. Kok mirip yang tadi, Bang? Ah, perasaan abang aja itu mah. Emang abang mau kemana? Mau ke kampung makam, Bang. Oh, kampung makam, Bang. Abang salah jalan, Bang. Kalau kampung makam, abang putar balik. Terbalik. Emang kalau ke sana mana, Bang? Kalau ke sana kuburan, Bang. Kalau ke sana? Kalau ke sana nggak ada yang berani, Bang. Emang apa, Bang? Buntu. Abang nanti lurus aja. Ketemu jembatan, abang jangan tengok kanan kiri. Emang apa, Bang? Kan tembok, Bang. Orang ngelelong aja ya? Iya, kayak bukir. Lucu juga ya. Lah. Mana itu? Jangan-jangan yang tadi kali. Kabur. Kabur. Tuh, sini. Iya. Lah, tuh orang apa? Lari. Jalan lubang nggak kelihatan, gelap bener. Syukurin lu, Bang, kualat lu sama gua.